Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. mon anniversaire. Je suis très excitée. Mon ami Lucas veut manger au restaurant. Nous cherchons un bon endroit. Nous trouvons un petit restaurant dans la rue. Il semble joli de l'extérieur. Nous entrons. Personne ne nous dit bonjour. Nous attendons longtemps à l'entrée. Finalement, nous trouvons une table libre. Les menus sont sur la table. Un serveur arrive après dix minutes. Il ne sourit pas. Il demande, que voulez-vous Je commande une pizza. Lucas veut des pâtes. Nous attendons encore longtemps. La boisson de Lucas arrive en premier. Elle n'est pas froide. Ma pizza arrive ensuite. Elle est brûlée sur les bords. Les pâtes de Lucas sont froides. Nous ne sommes pas contents. Le serveur ne revient pas nous voir. Il est difficile d'attirer son attention Je paye l'addition C'est cher pour cette qualité Nous sortons du restaurant triste Notre journée d'anniversaire n'est pas bien Lucas a une idée Allons dans un autre restaurant Dit-il, nous marchons un peu plus loin. Nous voyons un autre petit café. Une dame nous accueille avec un grand sourire. Elle nous montre une table près de la fenêtre. Elle nous donne les menus rapidement. Elle prend notre commande tout de suite. Je commande un sandwich. Lucas prend une salade. Nos boissons arrivent vite. Elles sont fraîches. La nourriture est délicieuse. La dame demande si tout va bien. Nous nous sentons bien. Cette expérience sauve notre journée. Mon anniversaire. Сьогодні мій день народження. Je suis très Я дуже схвильована. Мон veut manger au restaurant. Мій друг, Лукас, хоче поїсти в ресторані. Nous cherchons un bon endroit. Ми шукаємо гарне місце. Nous trouvons un petit restaurant dans la rue. Nous trouvons un petit restaurant sur la rue. Il semble joli de l'extérieur. Il ressemble bien à l'extérieur. Nous entrons. Nous entrons. Personne ne nous dit bonjour. Personne ne nous dit bonjour. Nous attendons longtemps à l'entrée. Ми довго чекаємо біля входу. Фінально нутрувун табле. Нарешті ми знаходимо вільний столик. меню сон сюр табле. Меню лежать на столі. Ан сервер апре ді апрель. Офіціант приходить через 10 хвилин. І не сурій па. Він не посміхається. Il demande, que Він запитує, що ви хочете. Je commande une pizza. Я замовляю піцу. Luca veut des pâtes. Лукас хоче пасту. Nous attendons encore longtemps. Ми чекаємо ще довго. La boisson de arrive en premier. Напій Лукаса приходить першим. Elle n'est pas froide. Ne Elle не холодна. Ma pizza arrive ensuite. Ma pizza arrive ensuite. Elle est brûlée sur les bords. Elle обгоріла по sur les pâtes de lucas sont froides. les Лукаса холодна. a Nous ne sommes pas sommes Ми contents. Le serveur ne revient pas nous voir. officiant ne pas до нас. Il est difficile d'attirer son attention. Важко привернути його увагу. Je paye l'addition. Я плачу рахунок. C'est cher pour cette qualité. Це дорого за цю якість? Nous sortons du restaurant. Triste. Ми виходимо з ресторану, сумні. Notre journée pas bien. Наш день народження не добрий. a une idée. У Лукаса є ідея. Allons dans un autre restaurant. Ходімо в інший ресторан. You... Каже він. Nous marchons un peu plus loin. Ми йдемо трохи далі. Nous voyons un autre petit café. Nous voyons un petit café. Une dame nous accueille avec un grand sourire. Une зустрічає nous з avec un Elle nous montre une table près de la fenêtre. Elle nous montre une table près de Elle nous donne les menus rapidement. Elle nous donne les menus rapidement. Elle nous donne les menus rapidement. Elle prend notre commande tout de suite. Вона приймає наше замовлення відразу. Je commande un sandwich. Я замовляю сендвіч. Lucas prend une salade. Lucas bere salad. Nos boissons arrivent vite. Наші напої приходять швидко. Elles sont fraîches. Вони свіжі. La nourriture est délicieuse. La dame demande si tout va bien. Zapytuye, nous nous sentons bien. My Cette expérience sauve so Aujourd'hui, c'est mon anniversaire. Je suis très excitée. Mon ami, Lucas, veut manger au restaurant. Nous cherchons un bon endroit. Nous trouvons un petit restaurant dans la rue. Il semble joli de l'extérieur. Nous entrons. Personne ne nous dit bonjour. Nous attendons longtemps à l'entrée. Finalement, nous trouvons une table libre. Les menus sont sur la table. Un serveur arrive après dix minutes. Il ne sourit pas. Il demande, que voulez-vous Je commande une pizza. Lucas veut des pâtes. Nous attendons encore longtemps. La boisson de Lucas arrive en premier. Elle n'est pas froide. Ma pizza arrive ensuite. Elle est brûlée sur les bords. Les pâtes de Lucas sont froides. Nous ne sommes pas contents. Le serveur ne revient pas nous voir. Il est difficile d'attirer son attention. Je paye l'addition. C'est cher pour cette qualité. Nous sortons du restaurant, triste. Notre journée d'anniversaire n'est pas bien. Lucas a une idée. Allons dans un autre restaurant. Dit-il. Nous marchons un peu plus loin. Nous voyons un autre petit café. Une dame nous accueille avec un grand sourire. Elle nous montre une table près de la fenêtre. Elle nous donne les menus rapidement. Elle prend notre commande tout de suite. Je commande un sandwich. Lucas prend une salade. Nos boissons arrivent vite. Elles sont fraîches. La nourriture est délicieuse. La dame demande si tout va bien. Nous nous sentons bien. sauve notre journée. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.